Rimchaksoa sakantikon gital video-ni ripengrang simrek gitalde. Namen kusini katchani. Maina an·ching India-ni watatgipa Chandrayaan 3, donsogimin sal, somoi aro tarik gitan tik tak soft landing ka·na gita man·aha. Unigimin namen kusini katchani. Aba namen kusi ong·chakjok, maina a·songtangni indake name jajongona re·angemine name chu·sokna gita man·ani gimin, namen aba kusi ong·aha. Jai Hind, mo. India a·song, mikkangchi silrorogipa aro namrorogipa ong·angchina. Angaba Christian bewalni gita, angaba Christian-ni gita, abona nambegipa sikaniko on·atenga. Unigimin uni jajongchi donga sal somoi gimikko Isol inbaksong ong·china. Aro una nama an·seng baljokanirangko on·china. Aro jena miksonge re·angachim, ua kamrangko chu·soke ka·na Jehovan dakchakchina. Indakemna nisoenggipa sakantikon na·simangko mol·molatenga. Maina ian skanggipa an·ching Indian-ni history-de record ong·aignok. Unigimin na·simang nisoenggipa sakantian chadamberang ong·jamaina, ma·aparang ong·jamaina mo. Ian an·chingni ka·tongo see ra·na aro gisiko chipe ra·na nangchongmotgipa kam ong·a. Maina ian record ong·aignok. Unigimin basako watatachim July 14-o aro basako bilonachim August 23, stok minit 4-o bilona gita tik ka·soaha mo. Unigimin donsogimin somoi aro tarik tik takon bilona tariaha aro target ka·aha aro target-ko chu·sokatna gita man·aha. Ia namen India a·songna namen mikkim rasong ong·a aro namen katchabeani ong·a mo. Angaba ia video-ko namen kusi ong·beani gita na·simangna tariatenga aro saobarangde nina gualengnaba donga, unigimin na·simang re·ange nibo ISRO official YouTube channel-oniko napange nina gita man·gen. Indian Space Research Organization official YouTube channel-oniko na·simang nigenchim ong·ode, na·simang detail ong·e ma·sina gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela. India a·song tangbangchina. Jai Hind.